saa sya vilingi wa maũvoo. Mwene mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi na Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa 1:30 saa sya vaa Kenya. Nĩ saa ĩseo ya kũnengelelya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ 23915, ambĩĩsya na Ndeto TV. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, twĩ live. Wekea comment yaku nĩtũkwĩtha twĩmĩsĩla kĩsevenĩ. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũmwene nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũnenga ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maminista Alfred Mutua na Soipan Tuya measya Kalonzo Musyoka ndatonya ũsumbĩ, kĩndũ kĩĩ tũnenge William Ruto. Ũsakũani wa UDA ũthengee, ngusanĩsyo nĩsiendee kyamanĩ kĩ Mombasa, ve mĩlengo ĩlĩ wa Mohamed Ali na Hassan Omar. Mwĩkya mũnzyũ kuma Ĩkũtha Kĩtui ovetwe maisha aikonanw'a na kũvukany'a, ĩndĩ yu nĩwathaw'a athatya ĩkoani iko. Na sukulu wa mũsingi wa Saint Teresa Girls Matũngũlũ ndwaavingũwa, kĩw'ũ nĩkyalikile syoonĩ na kyausũa kĩwanzanĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsya na maũvoo makonetye ũteti. Minista wa ũtalii vaa Kenya, Doctor Alfred Nganga Mutua, na ũla wa mawĩthyũlũko Soipan Tuya nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ tũendete, vandũ va kũendeea kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maminista measya kana Kalonzo kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe e wa kũneena ate na meko na ndesa kũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Lina. Ũneena ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 13,000 kĩĩmanĩ kya Mũomonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ, minista mũveani wa nyamũ sya kĩthekanĩ Alfred Mutua nĩwathuthie ene nzĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba makwate mbau ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, na vala waweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta ũnoete nĩ wĩa. Waweta kana nĩ ĩvinda ya ene nzĩ aa kũkwata mbau ũtongoi no kenda kũendeea na ũkwata maendeeo. Uliza, mtaendelea na ile dume izalishi ama mtafuta ile dume ambayo inazalisha? Si ndio? Ama mifugo inaisha, si ndio? Sasa siasa nzuri ni maisha mazuri. Mmenipata watu wangu? Sasa tuko kuokoa na dume, dume inajaribu, inajaribu, inaanguka. Inajaribu, inatiuka. Inajaribu, inashindwa. Sasa wakati wa dume ingine imefika, si ndio? Sasa tujipange na dume, tutafute dume kichapchap, kichapchap mara moja, izalishe, maendeleo isonge mbele. Alafu maisha ikuwe mzuri. Sasa watu wajanja wanatafuta nini? Dume ingine, si ndio? Hii dume mzee mnaiambia asante, umefanya kazi nzuri, umezalisha miaka yote, lakini sasa vile unaanza kutiuka, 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 hii kazi, wacha tutafute mwingine. Si ndio namna hiyo? Tutafute dume ingine. Na mnaijua? Mnaiona mahali? Ndio ifanye kazi? Si ndio watu wangu? Tunataka maendeleo. Mtu ambaye anawaletea barabara, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawaletea maji, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia mambo ya vijana, wa kina mama, CHVs, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu yanakuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kufanya kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuwaongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama, mnajua mkiletewa mfereji hapa, si mnarudishia mkono ule ameletea mfereji? Si ule alikuwa anawapatia story? Mutua nĩwathuthie ene nzĩ maendee na ũvanda mĩtĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko. Ini mwaka huu, at least, very minimum, panda miti 20. Kama uko na miaka 50, panda miti 50. Kama una miaka 30, panda miti 30. Wewe kijana, ukitafuta bibi, ukikuta msichana mrembo, usimuulize unaitwa nani, muulize umepanda miti ngapi. Soipan Tuya nĩ minista mũveani wa mawĩthyũlũlũko na vala waweta katĩ wa mĩtĩ ĩĩ bilioni 15 vakethĩawa na mĩtĩ ya matunda na ya lĩu wa indo no kenda kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ nĩyĩthwa ne unĩko kwĩ mwene nzĩ o ũndũ ũmwe na indo. Katika mpangilio wetu wa kupanda miti bilioni 15, asilimia 20 ya ile miti ama miche itakuwa miti ya matunda. Na kwa sababu tuko na KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, watafanya utafiti wao na washafanya, kwa sababu tuko na kituo cha KEFRI hapa Kitui, kuhakikisha ya kwamba miche ya matunda ambayo itapandwa Kitui ni ile ambayo inaweza kuwa hapa. Najua kuna matunda ingine ukipanda hapa haiwezi kuwa. Ni kama tu mimea ya shamba yako. Si kuna ile inakuwa kwa shamba ya Kitui, lakini haiwezi kuwa kwa shamba ingine, si ndio? Kwa hivyo miche ya matunda ambayo itapandwa hapa, shirika la KEFRI liko katika ministry yangu, shirika la Kenya Forest Service liko katika ministry yangu, kuhakikisha hiyo 20% ya matunda itakuwa ile ambayo inaweza kukua hapa Kitui. O ta ũu Tuya nĩwaweta kana kumana na ũvandĩlĩku wa nzeve wenda climate change, kwĩthĩwa ũetete wanangĩko me ovo ene nthĩ mbee wa 260 ala manaaisye mathayũ kumana na kĩw'ũ kingĩ kya mbua, ve na vata wa ũvanda mĩtĩ no kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Na kuna watu wamekuwa wakifikiria jambo la climate change ni mzaha. Lakini tushaona sasa ya kwamba climate change is real. Tumewapoteza Wakenya 260, karibu zaidi, kupitia mambo ya mafuriko. Ama nyinyi watu wa Kitui hamjajua hiyo? Wakenya wamekufa kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya landslides, na inatokana na mambo ya climate change. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Kanani, nake nĩwakũlya serikali ya katĩ yĩkĩĩthye kana kũtemwa kwa mĩtĩ syĩmanĩ o ũndũ ũmwe na ithekanĩ kĩvathũkany'o nzikayonĩ sya ũvĩvya makaa nĩkwaekwa no kenda kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Hii mlima inafaa ihifadhiwe kabisa. We are just seeing hii side ya kwenda side ya the sub-county headquarters iko sawa, lakini nyuma yake imevamiwa na watu wamekata miti huko. We want that to stop. Na hatutaki miti ikatwe hapa Mumoni Hills. Whoever alipatiana ruhusa 2013, 2014 for logging kwa hii mlima isiwahi rudiwa. This is our treasure for the county na tunafaa kuhifadhi. Kũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma syĩmanĩ sya Mumoni, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, kyama kya UDA kĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ndongoi sya isio kĩvathũkany'o. Yu ũtongoi wa kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa wĩna ngusanĩsyo na mwanĩko vala yu ve mĩlengo ĩlĩ kĩvathũkany'o wĩvo, ũla ũtongoiwe nĩ Hassan Omar na ũla wa mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, mena seneta mwoloote Mijar Abdullahi. Hassan Omar nĩwatũla mũtĩ vanene atongoi aa elĩ kwa kũete mwanĩko kyamanĩ kĩĩ vala waweta kana we na kĩkundi kyake nĩmeũthũkũma kwa ngwatanĩo nĩ kana kũkĩlya kyama kya UDA kauntinĩ ya Mombasa. Angelina. Kwĩanana na Hassan Omar, na ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA, nĩ kana amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ na ala nĩ seneta mwoloote Miraji Abdullahi na mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nĩmethĩĩtwe mena syĩko sya kũvathana. Aweta kana nĩmakũvikĩĩa kũvalũkya kyama nĩ kumana na mĩtuo ĩĩ, vala waweta kana we na aatĩĩi make nĩmeyumĩtye kũkĩlya kyama kya UDA kwĩsĩla kũmaandĩkĩthya amemba eũ na kũĩkĩĩthya kana mayĩ na syĩko sya kũvathũlana. Nilisema leo tutumie fursa zetu kuuza uzuri wa chama chetu na serikali yetu. Very small things. Wenzetu wanajipanga hii ya urais. Mmesikia juzi kina Kioni na wengine, kina Kuria pia wamesema wanaenda, sijui wanafanya Limuru 3. Wakati nyinyi mnafanya Limuru 3, wakati hii sisi pia tutafanya Coast na Northern Kenya. Mkifanya mchezo, tutapindua hii serikali kidemokrasia. Hii serikali ilikuwa ni hustler nation, kupatia kila mtu fursa sawa sawa. Tulisema tutakabiliana na ukabila, lakini wengine wakaturudisha ndani ya ukabila full. If you use for every, mimi sikumbuki mambo mingi ya physics. Nilikuwa napenda physics, lakini nimeacha kitambo. Lakini nakumbuka sheria moja ya physics. For every action, there will be an equal and opposite reaction. Ukitukera, tutakukera. Ukitupangia, tutakupangia mara tatu. Una mchezo. Hatuwezi kuacha hii jamii tena katika hii dhulma na idhlal. Mimi niko katika hii serikali na tu tunaweza sema mengi. Hakuna kitu itatokea. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala weethĩwa aitangaasa rasmi timu yake na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyĩkwata ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩĩ kya UDA kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa kaunti kũvika ndongoi sya isionĩ, Sarai nĩwaweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana vena ũsakũani wĩna ũw'o na umĩlu, vala aatĩĩi ma kyama kya UDA makanengwa ĩvuso yĩ mwanya kũsakũa ndongoi ila makwenda ivikĩĩe kũmatongoesya. Rais ambaye ni party leader, hatuna pingamizi naye. Hata hizo za juu safari hii watu wapiganie. Hakuna sijui tukae chini, sijui mwatie yule pale, mwatie yule pale, ili sote sasa tuweze pia kupigania katika hizo ngazi za juu, na hakuna kuatiana. Sitaki tena kiti cha kuatiana. Kila mtu sasa ende alumbane. Tulimane. By November tuwe na uongozi mpya wa UDA ambao wamechaguliwa kutoka mashinani kuja juu. Nũkũweta kana ngwatanĩo yoo nĩ kũĩkĩĩthya kana ateti kyamanĩ kĩĩ nĩmakwatana nĩ kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027 makavikĩĩa kũsinda ivĩla sya kĩũteti o vamwe na kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwasinda ĩngĩ kĩvĩla kya ũpresident. Ya sisi kujipanga na safari sio tu ya Mombasa, lakini ya pwani na ya Kenya nzima. Majukumu yetu ni mawili: kuweka watu wetu katika nafasi nzuri za kisiasa, katika nafasi nzuri ya kimaendeleo, na kuhakikisha 2027 lile vuguvugu letu litashinda hapa ndani ya Mombasa, sio tu kiti cha ugavana, lakini viti vya urais, kiti cha senator, kiti cha women rep, viti vya ubunge na viti vingine vyote. Yu ĩtina wa kũtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya na ila syĩthĩĩtwe syĩtongoesw'a nĩ Sarai, Mũtũngwa wa Mbua na Hamisi Ali Kitaka, na ala methĩĩtwe maing'ang'anĩa kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, yu nĩmetĩkĩlana Mũtũngwa wa Mbua kũkitĩa kĩvĩla kya mũandĩki mũnene na Kitaka kwĩthĩwa ayũkitĩa kĩla kya ũmwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa kyama kĩĩ mwainĩ ũkĩte wa thanthatũ, vala ndongoi ii syĩ ilĩ yu syathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo kavindanĩ kaa. Here I have my team again, mpaka nikaongee nao. Akaniambia, "Mutungwa, tafadhali fikiria hili jambo." Na mimi tayari at the back of mind nilikuwa nimelifikiria, lakini nimeambiwa kule mwanzo twende tuoneshane na hawa jamaa mundu kumundu, tuoneshane mwanaume ni nani. Mafahari wakipigana, nyasi ndio zinaumia. Sisi tukiwa tunazozana huku juu na ndugu yangu Mtungwa, huku chini hawa watu wetu wanakosa mwelewano. Lakini saa hizi mimi nina uhakika yale mambo ambayo umetuletea kama gavana wetu, tumeelewana. Nafikiri saa hizi tutakuwa na nguvu zaidi. Fatuma Barayani, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũtongoi wa amwaitũ vaa Mombasa, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩlya kyama kĩĩ kya UDA, vala wamakũlya ene nthĩ kũmakwata mbau nĩ kana kũanĩsya kĩĩ. Fanywa na Mheshimiwa Hassan Omar ama viongozi wengine ni matangazo ya ushirikiano ya kukuza hiki chama cha UDA hapa Mombasa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina. Tũka kwaku Boniface, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Jackson Ndaka, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ nene yose na ũito kũthũkũma na kũtethya ene nthĩ nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe, na mũno kũmina mathĩna ala manaetiwe nĩ thĩna wa mbua. Ndaka aineenea kũya Matũngũlũ eweta kana silikalĩ nene yĩthĩĩtwe ĩivatha ilovia mbingĩ kũvĩta ilovia sya mũtiũko na maĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Ayenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ yose ĩtambya na kũseũvya malelũ ala manakwamie kana mananangĩkie tene ta lelũ wa kuma Tala kũthi Oldonyo Sabu. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki. Boniface yu tũelesye. Jackson Ndaka aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya ũtũinĩ wa Kĩsukĩonĩ ũla wĩ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, aweta kana no nginya mwene nthĩ athũkũmwe na wĩananu, na ene nthĩ ala manakwatie ũkũno wa mbua na masyĩtwa moo moswa, no nginya silikalĩ ĩkĩĩthye kana nĩyamatethya. Kwĩthĩwa silikalĩ ĩvathĩe ilovia mbingĩ sya ũthĩnĩkĩa ala makũnĩkĩte nĩ mbua, na vate waĩlw'e nĩ nthĩ amwe kũtiwa mate atethye. Ndonya kwasya twĩ na mathĩna maingĩ mũno vyũ, na ndi appeal. Naona chief, na naona assistant chief, and they are part of the national government. Chief nĩkwatya nĩvũneethiũkie kũu ũiĩnĩ ũyũ, na mwoosany'a data sya nyũmba ila inavalũkile. Ti sawa sawa? Na mwoosany'a data ma andũ ala maitũ nyũmba syoo syavalũka, na mũvikĩĩa o na ũmũnthĩ andũ asu maitũ chief, national government ndyaĩsa ũmanenga lĩu. Nĩtũũkũlya nũndũ president nũtengete kĩwango kĩnene kya mbesa, almost billion ta 6 kana 7, mbesa sya ala manaombokeiwe nyũmba manengwe. Tikethwa mayĩandĩkwa makaratasi mbesa itevo. Ti sawa sawa? Mũndũ aandĩkwe eke ata? Na inengwa kyaũ? Lĩu. Ũndũ twĩkwona areas ila ingĩ sinengwa kyaũ? Sinengwa lĩu. Tieke kwona national government yĩ active kũka kũkũna PR. Maandĩka syĩndũ, manenge andũ maitũ lĩu. Vaa ĩngĩ enda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ ĩthĩnĩkĩe lelũ ũla umĩte Tala kũthi ngalĩko sya Oldonyo Sabuk na ũla wĩthĩĩtwe na thĩna mũnene na ũkwamĩte myaka mingĩ na wĩthĩĩtwe ũivathũa ilovia, tyo vaoneka kũendeea na kũũseũvya na wĩthĩĩtwe ũivĩngĩĩsa maũndũ ma ũkui isionĩ ithi. Lelũ witũ wa kuma Ndunu, kuma Tala kũthi Ndunu, wambĩĩwe nĩ last regime. No ũmũnthĩ twĩongewa ĩsu, nginya kĩao kyavakuĩwa. Ithyĩ nithyĩ vaa koti. Lelũ wa Ndunu ũthele, na tũyĩkĩwa kĩao. Ti sawa sawa? Nũndũ nithyĩ vaa kyaũ? Serikali yu yĩendeea na ũprepare budget ya 3.9 trillion. Na ketha me prepare budget nene vetu, county government kwataa only 15%. Na national government itiwa 95%. Why are we not benefiting with that big colossal amount of money? Kwoou inyw'ĩ mwĩ vaa ma national government, report to the DCC, ũla ũkũripoti ĩũlũ, ũmwĩe we need our share. Na ti kwĩsũvana, we need our share. Ũũ akwata mbau nĩ mũkũni wa Mũtalisa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Raphael Nzau, nake ũla wamakũlya ene nthĩ kũendeea na ũtetheanĩsya na kũweta vamwe na kũseũvya isio ila syanangĩkĩte sya malelũ nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Ngewanĩ ya malelũ, simũ kĩla mũndũ wĩĩte yu, simũ wakwa ũkeũthela ĩvia saa 4 sya kwakya. Nĩ ngewa ya vaa kwakwa ve lelũ, vaa kwakwa lelũ ilyĩ. Kwoou ekai nasye, ngewa ya maendeeo, nĩtwĩsĩ twĩ na thĩna mbingĩ mũno sya malelũ, na especially vaa tũĩ. Na ti vaa ve voka, nĩmwĩsĩ mbua nĩnauie na ya affect kĩla vandũ. Na ndineena tũteũvithĩlana. Ndikwĩa it is possible for the current government yũke ĩseũvye malelũ kĩla vandũ. Ti ũw'o? Lakini Mother Teresa, enda mũthuthyo na kamũsuku. Mother Teresa aisye, "Don't wait for the leaders. Do it yourself. Person to person." Twĩasya ata? Mwaamũka vu ũtũinĩ kwenyu, mweethĩa ve ĩliko, tafadhali. Kwĩkĩsya mavia ti ũndũ. Na laki ya Yesũ kũka akwata greda, yetha greda nĩ ĩmwe Matũngũlũ. Nĩmũmyetela nginya yũke ĩthĩa vu nza kwaku vate vekĩsya mavia. Ti ũseo ndũkekĩsya ĩvia. Ũkesa kwĩthĩa no tũendee tũyũka, ndi laki ya Yesũ kũka, akokethĩa ũmwendee na. Ĩngĩ laki ĩkũlya ene ithi sya mavia nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, na mũno Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, kũlikĩla na kũtetheesya kũseũvya malelũ ala manangĩkĩte isionĩ ithi. Ĩweta kana ithi ithi syĩthĩĩtwe katĩkatĩ wa ene nthĩ na ingĩ kũmaete mathĩna kauta mevo ma kĩtoo, ateo ithĩnĩkĩa mathĩna ma malelũ. Kĩrasha kĩĩ kitũ, vaa ve na kĩrasha. Na nĩneenea vaa chief, tafadhali. Kĩrasha kĩyĩandĩkwa vava kana factory ĩyĩkĩwa, nĩvethĩawa na level agreement between the population living there. Tũyĩsĩ kĩrasha ii yĩkĩwa vava mweew'anie ata? Nĩmaĩlĩte ta matũseũvĩasya nzĩa. Nĩmaĩlĩte mosaa syana sitũ makatwaa sukulu makasomethya. Sukulu ya kwa Ngei vaya, ĩla ĩngĩ ya Kĩsukĩonĩ vava, nĩtwaĩlĩte tũyona benefit ya makĩrasha itũ nasyo vaa. Kwoou nĩ ũkũlya tũka revise. Ana ethĩwa vai agreement between irasha iya na itũ. Twĩtanei ala ma Kĩsukĩonĩ me ngalĩ ĩno, na ala ma Ngũlũnĩ me ngalĩ ya. Twĩthĩwe na valasa mũnene. Na tũyĩandĩkĩthya inyw'ĩ mũkakuaa mavia maitũ. Lakini kuma mavianĩ asu, naitũ tũkakwataa namba 1, namba 2, namba 3, tũendee. Twĩ na example Del Monte vaa. Del Monte matemaa lelũ makakũvia vaa kamũtĩnĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Mo kĩrasha kĩĩ matwĩkaa ata? Lelũ wanaeka ngalĩko ya Mũũsinĩ, mayũka ngalĩ ĩno ĩngĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, mwene mũsyaĩĩsya na ngewa ĩmwe ya kũmakya nĩ ũtanu kwĩ mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mũna sub-locationinĩ ya Kyoani kũtha Kĩtui, South ĩtina wa mwana woo ũla wĩthĩĩtwe kyovonĩ kya thayũ ĩtina wa kũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũvukya kelĩtu ka ũkũũ mũnini kwĩ mwakanĩ wa 2012 na oovwa nĩ koti wa Mũtomo kyovo kya maisha kũlekw'a kuma yelanĩ ya Naivasha ĩtina wa kũtũnga ĩkoani yĩu iko na kũkwatĩkana atatwaĩsya mavĩtyo asu. Mwĩkya Mũnzyũ, ũla wĩthĩĩtwe kyovonĩ mayela kĩvathũkany'o vandũ va myaka 11, nĩwaelesya kwĩanĩwa nĩ ũtw'ĩo wa koti wa kũmũlekya asya nĩwakwata aki yake ĩtina wa kwilĩlwa mavĩtyo ũtatwaĩsya na kwenda ene nthĩ kĩsionĩ mamwose ta mũndũ o mũseo. Onesmus Kyalo nĩwaneena nake na nũkũtũelesya. Nĩ ũtanu kwa Mwĩkya kũsyokea na andũ ma mũsyĩ wake ĩtina wa kwovwa kyovo kya maisha ĩkonany'a kĩko kya kũmanyana kĩ-mwĩĩ na kelĩtu ka ũkũũ mũnini mwakanĩ wa 2012. Mwĩkya na andĩki ma maũvoo mũsyĩ kwake nĩwaweta kana nĩwaleanile na ĩvĩtyo yĩu na ĩla yasilĩlwa kotinĩ wa Mũtomo na alekywa na bondi no kana kũsilĩla e nza. Ĩndĩ kwĩ mwakanĩ wa 2013 nĩwakwatĩkanie na mavĩtyo asu na oovwa kyovo kya thayũ vala wambĩĩsye kyovo kyake yelanĩ ya Kitui, Masakũ, Kamiti, na ĩndĩ alekywa kuma yelanĩ ya Naivasha. Nĩkyo ũsituka ngĩmanzwa, na namanzwa nĩ mũsyĩ, mbao vaa mũsyĩ kwitũ. Kwatw'ĩka kana ve kĩtendo kyatendeka kwa Joseph Kyaluma, ambapo nĩ mwĩĩtu wake, atĩ nĩnakwata mwĩĩtu wake. Na ngĩkalanga nonanie andũ moka mpaka mũsyĩ kwitũ, ambapo nĩ chief. Oka ambĩa ninyie ũkwenda. Ambosa ambĩkĩa kivikivinĩ ĩmwe ĩmwe mpaka Choani. Natwawa kotini. Natwawa kotini, naĩ nastakiwa. Ndisa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya ũvũngũ. Nalea. Natũngwa nthĩnĩ volisi. Ve matukũ 14 mwei wa katatũ mwaka wa 2013, nĩwe wakwatĩkanie na mavĩtyo asu na oovwa kyovo, kĩndũ kĩla kyatumisye ataanĩsya na mũsyĩ wake. Na ĩndĩ ndaakw'a ngoo, ambĩĩsya savalĩ yake ya kũleana na ũtw'ĩo wa koti wa Mũtomo, vala koti mũnene kũya Ilovi, na ũla ũneethukĩĩsya ĩkoani yake, wesa kumya ũtw'ĩo kana ndaatwaĩĩsya kĩko kĩu na wamũnenga ũthasyo wa kũsyokethya mũsyĩ. 013 mwei wa katatũ, matukũ 24, nĩw'o nooviwe kĩvungo ambapo nĩ kya life sentence. Natwawa yela. Natwawa yela ya Kitui, numa ya Kitui natwawa Masakũ, numa Masakũ natwawa Kamiti, Kamiti nĩkala myaka 9. Nauma Kamiti nathi Naivasha 2022, mwei wa 10, matukũ 5. Na nekala Naivasha 2023 na 2024. Noka nalekywa 2024. Yu Mwĩkya endaa andũ ma mũsyĩ vamwe na atũi mavikie na kũmwosa ĩngĩ ta mwana mũseo kwĩthĩa ataatwaĩĩsya kĩko kĩu, o na kwĩthĩa neethĩĩtwe kĩvungonĩ vandũ va mbee wa myaka 10. Kanini ũla nĩ mũka wake nĩwaweta kana esĩlĩte ĩvinda yũmũ aimanthĩa syana syoo kuma mũtumĩa wake ũla wavikie na kwovwa na kũkw'a ngoo ĩtina wa kwĩw'a kana mũũme wake ndakasyoka ĩngĩ, ĩndĩ aiweta yu ena ũtanu nũndũ nĩmakwambĩĩsya kwaka mũsyĩ woo ĩngĩ ĩmwe. Ndiyo mwana, ũkwea mwana avikia kũthi sukulu, nyie neethĩiwe na mesilya maingĩ. Na nũndũ andũ o vaa ndamaasya ndakaũka, weethĩa nyie na mũĩkĩĩo wa ndakaũka. Vea kwa Ngai, kwa kyu wĩkie, ndikwendeesya o maisha. Namo andũ ma mũsyĩ matongoew'e nĩ Sikola John nĩmamwatha kũmũkwata mbau, no kana kũũngamya mũsyĩ wake o na ĩtina wa kwĩthĩa atũlĩka ngoo ĩla wavika mũsyĩ ũũ na kwĩthĩa asyai make onthe matiiwe nĩ thayũ. Atangane na itindo nthũku, na ndaketĩkĩle vole ya ũkĩ kana syĩndũ ila sitaĩlĩte ta mĩkũka, nĩ kana ethĩwe ngelekany'o nzeo ndũanĩ. Nĩ ngũmũ support. Nĩneew'aa asya kana ve mojuzi ũkwatĩte, na mojuzi aa no nginya ĩsĩthĩa nĩmakwenda tools. Nĩngwĩkĩa kana nĩtũũmantha nĩ kana wĩthĩe nĩtwamũsapoti na necessary tools nĩ kana aendeesye maisha make, etha nĩ maisha ma ũvundi wa mechanics, kana wethwa no wa mason. O ũla ũkwĩsa kũtũtavya, now'o tũũmũmanthĩa tools na aiendeea na maisha. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũithi na tũyũka. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoyaa. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩthanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isu syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa o ne ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Navikw'a va nĩ tei waku, Mwĩai, natethw'a nĩ mumo waku, Tata. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy, ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza ti ya mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Nĩtwasyokethya sukulu wa mũsingi wa Saint Teresa Girls Tala Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ ũmwe katĩ wa masukulu ala mataĩsaa kũvingũwa kumana na wanangĩko wa mbua ĩla ĩnakusĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, vala syoo sya sukulu ũũ syalikile kĩw'ũ na kĩwanza kya kũthaũkĩwa kyaanangwa nĩ kĩw'ũ kana kyaũngama kĩw'ũ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kana NGCDF sya Matũngũlũ, Pius Wambua, nĩ kana ve walany'o wa kũthĩnĩkĩa sukulu ũũ katĩ wa masukulu angĩ nĩ kana kĩsomo kĩendee na amanyĩw'a kũeka kwĩkala mĩsyĩnĩ. Boniface nũkũtũelesya. O na kwĩthĩwa amanyĩw'a ala angĩ me masukulu nĩmaendee na ũsoma, kĩla kĩoneka sukulunĩ ũyũ nĩ ivĩla nthei na ilasi ite na amanyĩw'a, na mwalimũ ũmwe aendee na ũtuta na kũthesya kĩlasi kyake kĩla kĩnalikĩte kĩw'ũ. Aelesya kana nĩ thĩna mũnene amanyĩw'a matonya ũsomea vaa ve na kĩko kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩnalikĩte sionĩ na kũendeea na ũnyaĩĩka kĩla vandũ sukulunĩ ũyũ. I'm the class teacher for grade 1. Tulifungua shule, but kulikuwa flooded everywhere. Nikaingia class yangu, nikafanya assessment. Maji ilikuwa imefika, as you can see, almost juu ya knee level. Mnaona vile imekunywa. Desks zote zilikuwa zimeingia maji. So mi nikajituma, nikabeba sabuni na kero from my place. Nimejituma leo, nimeamua nioshe class yangu. I started by nikaeka maji kero, nika disinfect the desks, nikamwaga mwaga huku kwa kona. So wamenipata kama naendelea kuosha my class. Vaa yĩiweta kana nĩvekwendeka ũtethyo wa kũtwaa na kũveta kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩivĩngĩĩsa kĩsomo ĩvindanĩ ya mbua mavinda maingĩ sukulunĩ ũyũ. So this is a problem that has persisted in our school ya flooding, na we are asking for any kind of help yenye itamaliza hii shida ya Tala Girls ya flooding. Toilets are full. We need a permanent solution to this problem. Mwene kĩvĩla wa maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Matũngũlũ Pius Wambua aiweta kana ve walany'o wa kwaĩlya masukulu ala makũnĩkĩte mũno nĩ mbua, na mũno mũno kũtũngĩa syoo kana ilasi ila itonya kwĩthĩwa syanangĩtwe nĩ kĩw'ũ kya mbua, no kana ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana masukulu ala matonya ĩthĩwa na thĩna nĩmethĩwa matonya ũvingũwa kyumwanĩ kyũkĩte. Na ĩngĩ, masukulu onthe ala mena thĩna, mathĩna moo nĩmaĩlĩte ũthĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa mwei ũũ wĩ w'oka. Ala manembwe na mathĩna ũlika syoo, na nĩ kana tũkose the current status sya masukulu asu. Nĩtũtembeie masukulu maingĩ nĩ kana twose maripoti, na nĩtwĩthĩie kwĩ sukulu imwe mbinyĩĩe na kwĩ sukulu ingĩ nzeo ite na thĩna o na ũmwe. Na Mheshimiwa nĩwĩyũmbanĩtye nĩ kenda masukulu asu maseũvw'e ĩtina wa mamina kũthũkĩwa. Kĩeleelo kĩla kĩvo nĩ kana syana isome nesa, syĩkale nesa, na ĩndĩ kũlilya ũndũ kũtonya ĩmba kũyĩkĩka ĩvindanĩ yũkĩte, nĩ kana mathĩna ta asu maikekĩke. Tũnembwie na thĩna wa Tala Girls Primary School, na twosa temporary measure, ĩla nĩ kumya kĩw'ũ. Lakini ũw'o nĩ kana nginya yu sukulu ndũnamba ũvingũa, na twenda ũmanya ũndũ ũtonya, tũmanthĩte ũndũ ũtonya ũvingũa kyumwa kĩĩ twĩvika wambĩlĩĩlya wĩmbwa wĩ mũvingũe, nĩ kana wesa ĩthĩa syana nĩsyakwata ũsũvĩo. Ĩngĩ vaa yendekethya syana ila itanamba ũvingũa masukulu syĩendee na ũsũvĩwa, kana kũĩkĩĩthya kana masomo mainatambaĩka ĩvindanĩ matanasyokea masomo. Nĩtwĩkalaa nthĩ tũsamalaisi nĩ kana tũtonye sukulu ila the most urgent itonya kwĩmbwa na attention yitũ, nĩ kenda tũnengane measures ila syaĩlĩte kana ũsũngĩo ũla waĩlĩte nthĩnĩ wa masukulu asu, nĩ kenda ala mena mathĩna wa kyoto no tũtonya kwĩka, ve syoo ila syaĩle ũkundwa nũndũ no kĩw'ũ kĩnalikie. Ve syoo ila completely inembwie syanangĩtwe, na kwĩ masukulu ala manalikie kĩw'ũ, na weethĩa syana iitonya ũsoma, na ĩmwe tũendee na ũmantha ũndũ mekwĩka, nĩ kana wesa ĩthĩa o yu twĩmina mwei ũũ, sukulu syonthe syĩ katika status nzeo. Ala mena syana syĩ mũsyĩ, ta kũla kũnakuiwe nĩ syao, kũla kwĩ mbũsĩ itũlĩte, ndonya ũkũlya asyai masũvĩe syana, maikaeke syana ilike kĩw'ũnĩ, ithaũka na kĩw'ũ, masũvĩe, nũndũ vai kĩndũ kĩthũku ta ĩla kĩw'ũ kyooka kyalika kyũkaa na mũtondo. Na ona mũndũ mũima, ona ti kana, nĩũlika nthĩnĩ wa silanga, akalika ũsĩnĩ na wĩ mũtondo, kana wĩ kĩting'ĩ, kana wĩ mĩw'a, na mũndũ akaũmĩa vau, akakwatĩa mbanga vau nthĩnĩ. Kwoou asyai masũvĩe syana ila matanamba ũvingũa. Na nĩnĩsĩ kana nthĩnĩ wa kĩao kĩla kĩnakũiwe kya Ndũnyũ, it's a national issue, na nengĩ silikalĩ nĩsĩ ĩkwosa mwanya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mbanga sya mwaki kĩsionĩ kya Matuu na mawĩthyũlũlũko yu ikeethĩawa itonya kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũnengane ngalĩ ya kũvosya mwaki ĩla yĩ na ũtonyi wa kũkua lita 5,000 sya kĩw'ũ. Ũu nĩ ĩtina wa ngalĩ ĩla ĩnakuaa kana ĩnatũaa vo kwĩtha yakwatie mbanga, vala atongoi ala mevikĩte kwosa ngalĩ ĩĩ makathĩa silikalĩ ĩĩ maiweta ta yĩ na mũvango mũseo ĩtina wa maendeeo na ũthũkũmi kwambĩĩa kũtheea isionĩ sya Yatta na Masinga. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Yuyu mbanga sya mwaki sokonĩ wa Matuu na mawĩthyũlũlũko yĩ vo Yatta yonthe na Masinga ikeethĩawa itonya kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ĩtina wa ovisi wa mbanga Matuu kũkwata ngalĩ ya kũvosya mwaki kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ, na ĩla yĩ na ũtonyi wa kũkua lita 5,000 sya kĩw'ũ, ũvathũkanu na ĩla ĩnatũaa vo ĩnakuaa lita 800. Kwasya ĩ, nĩtũnanengetwe ngalĩ ĩngĩ ya ũvosya mwaki, na kalĩ kaka kanaĩ kanini, katanaĩ na vinya mũnene wa ũkua kĩw'ũ kingĩ. Ĩno ĩkuĩte 5000 litres, kau kanakuaa lita 800. Ndwona kanaĩ kanini? Yu tanewa ngalĩ ona ũvosya mwaki mwingĩ vyũ. Na yu ĩsu ĩmwe nĩnakwatie accident. Na yakwata accident na ngavana ambĩa, namũripoti. Ambĩa ndawa ĩngũsoti, nũndũ mũndũ wakwa. Na andũ ma Matuu na andũ makwa ĩngwĩka ata? Ngũsoti. Ndatũsoti yu. Kwoou in case, ngalĩ ti ya Matuu voka. Yatta yonthe. Ngalĩ yĩ serve Yatta yonthe. Ovisi wĩ vaa Matuu. Ti sawa? Mwaki wakana Kalakala, ngalĩ nĩ yĩva? Wakana Ĩkombe no veva? Kĩva area ĩla, this region. Yatta and Masinga ngalĩ nĩ yĩva? Nĩno. Kwĩanana na atongoi kĩvathũkany'o nĩ kana ve na vata wa kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ na kũmĩkwata mbau nĩ kana kũkwata ũthũkũmi. Aiweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta ĩna mũvango mũseo ĩtina wa maendeeo kwambĩĩa kwoneka isionĩ sya Yatta na Masinga. Kyo motĩ ombeni. Tĩvoyanĩe na tĩisavoti silikalĩ. Vai mũndũ wĩmbwa nza ya silikalĩ akona syĩndũ. Yĩtha yĩ ngalĩ ya region yonthe, na nĩ maendeeo maseo. Ithyĩ nĩkyo twĩkwasya tĩthũkũma vamwe na silikalĩ ũla wĩvo, nĩ kenda tamantha tenda syĩndũ sya mũthemba. Ona ala meũvũa ngavana, mũkona o kwoo ũkamesya mathĩna, ĩĩ mũno yasemba ũkwĩka matetheesyo andũ asu. Ti ũw'o nĩngĩ? Kwoou twĩasya no mpaka tĩ support ala me ovisinĩ, ala me kĩvĩlanĩ, nĩ kenda tone syĩndũ. Au ti maseo? Na ti ĩno syo syoka, syĩndũ syonthe ila tũũtheesya ngalĩko ĩno, nũndũ ithyĩ twĩtĩkĩlĩte methĩo yĩ nenyu, nenyu mwĩ ma ũkethya. Kamba yĩkethya maya. O ĩngĩ, kwĩanana na ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe mbanga sya mĩtũkĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana ngalĩ ĩno yĩ na ũtonyi wa kũthĩnĩkĩa mbanga kauta, ĩndĩ tyo mwaki w'oka. Ngalĩnĩ ĩno ti kũvosya mwaki wĩ kw'oka, nĩ retrip ya andũ kuma ala makwatĩtwe syũma ngalĩnĩ nesa, makalea kũũmĩa ũndũ maũmĩaa mũnangango maĩkĩte ũkusany'a. Ngalĩ ĩno yĩ na makanda ala na syĩndũ ingĩ syĩtawa rescue gears syĩ kuku nthĩnĩ, ila syumasya andũ kũya masilanga nthĩnĩ. Ũkethĩwa na andũ maitũ mateũlika kĩw'ũnĩ, nĩmatonya ĩkya syũma isu na ikaũkua andũ asu na ikamaumalĩkya nza. Ngalĩ ĩno yĩ na syĩndũ sya nzũkĩ. Andũ mailika nĩ nzũkĩ, ũkethĩa nĩmatonya ũvw'ĩkwa ve gears mavw'ĩkawa, kana o ng'ombe, kana o mbũi, na ikaetwe. Ngalĩ ĩno yĩ na syĩndũ tũsyĩtaa airbags, ila syĩkĩawa kũla nyũmba syavalũka, nũndũ mavia asu mavalũkĩte kwa kĩwango kĩ na impact nene, makavuvĩwa nĩ ngalĩ ĩno, makavuvĩwa makathi mokĩlĩtw'e, o kũendeea na ĩkĩwa gears kũku nthĩnĩ, kana machines, nĩ kenda ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwookĩlw'a. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũthi Makueni, ĩtambya ya mũvĩa wa kĩthangathĩ wa Makueni, Makueni Sand Authority, ya kwenda kũvatha kĩtuo kya ũkolany'a wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kaiti kĩsionĩ kya Kĩlala nĩyakwata ũkũno ĩtina wa ene nthĩ ma Kĩlala kũleana na ĩtambya yĩĩ makomanĩte na ũtongoi wa Sand Authority kũneenanĩsya mũvango ũũ. Ene nthĩ ma Kĩlala meweta kana kũkua kwa kĩthangathĩ kwĩũthotheea mũo wa kĩw'ũ na kwananga ũsĩ ũsu ũla methaa mekwatĩtye mũno kwa ũĩmi. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Kĩthangathĩ nĩkyakuiwe kyathela. Ngavana oke. Ene nthĩ ma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩlala matwaisye kĩkalo na maovisa kuma mũvĩanĩ wa kĩthangathĩ wa kaunti ya Makueni kana Sand Authority kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũvango wa mũvĩa ũsu wa kwenda kũnengane mwanya wa kũtava kĩthangathĩ ũsĩnĩ ũũ wa Kaiti kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩlala. Ĩtambya ĩla ene nthĩ aa kwa wasya ũmwe maleana nayo, makĩweta kana kĩthangathĩ kĩĩ nĩkyo kĩtw'ĩkanasya kĩw'ũ kĩla matũmĩaa thano. Ĩngĩ makĩenda silikalĩ wa kaunti kwamba kwaka ngome ũsĩnĩ ũũ wa Kaiti ngalĩkonĩ ya ĩũlũ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩlala kwondũ wa ũkwata kĩthangathĩ kethĩwa mena mũvango wa kwĩtĩkĩlya ũtavi wa kĩthangathĩ. Kaiti ĩtheo ĩtandĩ kũthi ũvika Yathonza. Twaasya ũmũnthĩ kwĩanana na ũndũ twoona tũmbanĩte vaa ta ithyĩ ene nthĩ, twoona vaa kana ũsĩ nĩ mwanange vyũ na ũkakua kĩthangathĩ vyũ kĩkathela. Kĩla kĩvo yu twĩona ĩluvĩ, o na yu tĩkinyĩte ĩluvĩnĩ, na tĩkũlasya kwa ndaĩa, o na mavia ala mekwĩnzwa vandũnĩ vaa maũngame kuma ũmũnthĩ, nĩ kana tũtonye ũkwata kĩw'ũ kya kũtũtosha. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwenda ngome katika area ĩno yitũ, nĩ kana kĩthangathĩ kĩtonye kũmbana, na kyoombana, ithyĩ tĩi na ũndũ na kĩthangathĩ, ate kwasya kyũke kĩkuwe, nĩkwĩthwa kwĩ na myako na tũilea kwaka, ĩndĩ ngome yambe kwakwa, nĩ kana tũkwate kĩthangathĩ na tũikwata kĩw'ũ kya ũtũtethya indo sitũ, tũute kĩw'ũ wĩthĩe tũendee nesa. O ta ũu ene nthĩ aa nĩmenda kĩao kya Kĩlala na kĩla kyakuiwe nĩ kĩw'ũ myaka kauta mĩvĩtũku yu kĩmanthĩwe ũndũ kĩtonya kwamba kwĩkwa kana kũseũvw'a nĩ kaunti ya Makueni, o maeteelete silikalĩ wa katĩ kũthĩnĩkĩa. O ta ũu makĩkũlya ayumbe kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kaiti, Joshua Kĩmilũ, na mũyumbe kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, Suzanne Kĩamba, kũsukumĩa waki wa kũlũma wa kĩao kĩĩ na kĩla kĩkwatanĩtye ilio mbunge ii syelĩ. Ve kĩao kĩĩ kitũ taakĩiwe vaa na nĩkyatilĩkile, na ve na myaka yũkĩte 10 ya kĩndũ, na tĩonaa ũsũngĩo wa kana nĩtĩkwakĩwa kĩao mĩtũkĩ. Na nzĩa ĩno nĩ nene mũno vyũ, nũndũ nĩyo ĩkwatanĩtye kuma Kalamba, Matilikũ, na Ĩmalĩ. Na kĩao kĩĩ kyo tũtengemeaa kwĩsilya malĩ yitũ tĩetete vaa laminĩ. Lakini malĩ yitũ tĩitonya ũtũvikya soko nũndũ wa kĩao kĩĩ nĩkyatilĩkile. Kwoou tĩyũkũlasya ngavana witũ, nũndũ nĩtaũnyuvie na nĩwatwathie kĩao wĩ vaa Kĩlala ũyĩtya kula, Mũtula Kĩlonzo, na nĩtwaũtavisye ĩũlũ wa kĩao. Kwoou ithyĩ kwa ndaĩa syonthe, no tĩkwendaa kwĩthwa na mũkutano naku vaa, ũtũtavye yo kĩao kĩĩ kitũ, ũtonya ũtũtethya ata, ũkatwakĩa kĩao, nĩ kana ũkesenzya nĩtĩũtũnya ndũnyũ yitũ ya matunda maitũ, ala nĩmo maetaa vaita mũnene nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Makueni. Kũu Mũtula Kĩlonzo tikwĩkwetye, tieke kwĩwa kĩaonĩ kya national government, nĩtamũnyuvĩe na ninyw'ĩ mwĩvu. Wĩ na Susan Kĩamba na Kĩmilũ ngalĩ ĩngĩ, nũndũ kĩao nĩ kya kaunti ilĩ, ti kya kaunti ĩmwe, ti kya Makueni, nĩ kya Makueni na Kaiti. Kũu mũke mwĩ atatũ mũtũtavye kĩao kana mũtwakĩa mĩtũkĩ, na nĩtĩkwenda mũtũsũngĩe ũndũ vatonyeka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondari wa Kĩtanga nĩmatwaisye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ta nzĩa ya kũũngama na mwolooto wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩũlũ wa ũvandi wa mĩtĩ. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, Florence Kirianki, easya kana ĩĩ nĩ nzĩa ya kũvundĩsya amanyĩw'a ũndũ wa kũkita na maũalyũku ma nzeve. Amanyĩw'a aa maikũlya amanyĩw'a ma sukulu ila ingĩ kũatĩĩa ngelekany'o ĩĩ. Dan. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa Kĩtanga, Florence Kirianki, ndaneena ĩvinda ĩla watongoesye ĩseso ya ũvanda mĩtĩ, nĩwaelesya kana mekũendeea na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na mũno kĩĩmanĩ kya Mũaa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũalyũku wa nzeve ndũnaendeea na ũkũsĩĩwa. Ũnaelesya kana kũatĩana na mwolooto wa mũsumbĩ, kĩla sukulu nĩyaĩlĩte kwĩtha nĩtwaĩĩsya maseso aa ma ũvanda mĩtĩ kĩla mwaka na kĩla ĩvinda. To Upper Kitanga Secondary. Today we are very, very delighted because we have been able to plant 500 trees, like you can see behind me. The students are still planting the trees, and we are very, very happy. The trees have been provided by the government through our chief, area chief, and we are very, very happy. Yeah, this initiative has been there. Like you can see, we have even very many mature trees in this compound. We have been doing that and we continue doing that to mitigate the effects of the climate change, because Mother Nature is never forgiving. Sure, yeah, we have a presidential directive, and that is why today we are doing it. After this, I will go to the NEMIS. It is a system where we are going to upload this data so that nationally, even the government or the president is able to log in and be able to see how many trees we have planted, how many, do we have a deficit probably to the set target. So I'm going to upload to the NEMIS after this. You know, we continue planting frequently, depending maybe on probably the space that we have. But we have many trees. We still have very little space remaining. Once it's done, maybe we can extend the gesture to the neighbors. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa chief Daniel Maweu, ũla nake wakũlya ene nthĩ maumane na mũtuo wa kũtemanga mĩtĩ nĩ kenda kũsiĩĩa na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na kũweta kana kũtemwa kwa mĩtĩ kĩtumbo nĩkw'o kũendee na kũthotheea kũmbũkanga na mũthanga kũkua kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ũla yu wenda ene nthĩ matwaĩĩsye sya ũvanda mĩtĩ vandũ va kũtema mĩtĩ kĩtumbo. Like in this area, there was a lot of tree cutting, and that has brought a lot of soil erosion in this area. So we are trying to make sure that the climate change, greening Mua and greening Kitanga sub-location is done and is effected. Like last season, we planted over 10,000 trees at Kitanga Primary School. So, in this sub-location, we are actually approaching 40,000 trees in Kitanga sub-location. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Kitanga wa sekondalĩ kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩ maũndũ twa ũthyũmũonĩ. Tũtaendete kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV ũla twĩ live. Gregory Mũthama wa City ũnaandĩkĩte na Kĩsũngũ, "Good evening, Stephen Mwema. Tell Mutua leadership it's a tricky power. Kalonzo remains to be a Kamba kingpin and there's no any debate there. It's a shame to Mutua who cannot challenge Babu Owino in Kenyan politics. Talking about Kalonzo, Ruto power, it's like that of Lakuna Kaso in Kutula, mene mene tekel, to happen in this government soon. Kwa wape outa chelene massive Machakos County." Na ĩndĩ Martin Mailu asĩtye, Martin Mailu kuma Thika, "Nyie nona Mutua no ta wĩna kĩvũthya nũndũ Mutua nĩ mũnini wa asyaanĩsya na Kalonzo." Maũtũmani maku maendee kũka kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Sis, naona sasa mambo yako yashaanza kunishinda. Takuonyesha. Jua mimi ndo kijiji kizima chanitambua. Karibu. Nĩtwasyokethya, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Katisya Kinengo, nĩwathingĩlĩĩla kana ena ũthasyo wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũteti kĩla ũkwenda mwakanĩ wa 2027 katĩ wa kya ũngavana, ũseneta kana ũyumbe, ateo kĩvĩla kya ũsumbĩ akethĩwa akwete mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Aineenea na Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Kinengo nĩwaweta kana kwa oyu kĩeleelo kyake nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Aikũlya atongoi onthe anyuve mambe kũekana na maũndũ ma ũteti na kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa kũthũkũma mwene nthĩ ũla wamanyuvie. Na nyie naisye ona navũa ata na andũ makwĩvany'a me vakuvĩ nake, na nĩmo makwasya nĩmo maseo mũno, mombũa, makwasya Kinengo nĩ mũthũku, nũvũaa mũnene, ona navũa ata, ndikesa kũlekya mũnene wakwa. Ngamũkwata ĩana kwa ĩana. Nĩmũsiasĩe vala ndonya atw'ĩka mũsumbĩ. Nĩw'o kĩtumi na oyu no akũpambana na president maũndũ aa ma koti. Na vaneena meeting anetie, na apambana na president amwĩa koti ĩno no ĩthea. So nyie ũkĩa ũsumbĩ kyo, ngakũnĩa party leader wakwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. No nĩtie, ngavĩtĩkĩa MP, no nĩtie MP wa Mwingi North. Vai mũndũ atonya kũmbata kũkĩtya. Ngenda kũtw'ĩka senator, no nĩtw'ĩke, no nĩtie senator wa Kitui. Na pia ngenda kũtw'ĩka ngavana. Ũnaĩtye mũndũ wa myaka 32 ndũtw'ĩka ngavana, no. Youth, ũtw'ĩka ngavana for the first time, ĩtw'ĩka history. Onakwa no nĩtie kĩa ngavana. Lakini kwa oyu, nyie, siasa syakwa, tũnĩmona sya atumĩa asu angĩ mendie tene kũasya ngũĩtya kĩvĩla fulani. Siasa syakwa, oyu nĩnambe ũthũkũma ma MCA makwa. Kana ndika lose focus. Nende kwambĩa ũthũkũma mbunge yakwa, ma MCA nĩmakwate kw'oko. Twavikie 2027, ngamũa nĩtye kĩva, na ningĩ kĩkatiba, Article 38, nĩna haki yakwa ya kĩsiasa kwĩtya kĩla kĩvĩla ngwenda. Na nakwa naisye kwa oyu, ĩkwĩthwa nĩnaũkie nasya nyie ta speaker, nĩ MCA wa kelĩ wa kĩla ward. Ndembea na ma MCA makwa makwata kw'oko. Kwĩthĩwa yĩla MCA angũnĩe kula ta speaker, angũnĩe kula kwa niaba ya andũ make ma ward yake. So kwoou katika maũndũ asu ma siasa sya Ũkamba, oyu twamba ũkũna siasa sya maendeeo. Tũpunguze siasa ii sya ivĩla, ivĩla ino sinenganawe nĩ Ngai kwĩsĩla kwa andũ maitũ. Ona twĩsĩ kana 2027 tũkethĩa kw'o. Yu ũkũna siasa, no Ngai nĩwesĩ. Kwoou tũthũkũme wĩa tũnengiwe, nake mwene nthĩ akatũthima kwĩanana na wĩa witũ. Tũisonga na mbee, minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Moses Kuria nĩwaĩkĩĩthya kana ndelasimĩthw'a kũeka kũsukumĩĩa athũkũmi onthe ma silikalĩ kũandĩkwa kwa nzĩa ya contract. Kuria easya kana wendekethyo ũũ nĩ ũneenanĩw'a nzamanĩ ya maminista o mĩtũkĩ na nĩũendee kũkwatwa mbau nĩ mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ. With regard to the budget, our total exchequer release to date is 309 million, but our expenditure is 286. At least you have made your plea that this committee reinstate, at least in the bare minimum, what was cut. And if reinstated, which area do you want it to go? Just looking across board, I would put the money in two units. I would put it in performance and I would put it in delivery. Delivery has 15% for operations. That is where the crux is. But then also performance has a lot of pending issues. The 57 million would really make a difference at the very minimum. The issue of putting public servants on contract. And I want to ask you specifically whether you carried out public participation. The public servants are anxious. We have a huge problem in the public service. And that is why I said we are not moving from permanent and pensionable to just contract. It is going to be contract and pensionable. So that even if you are on contract, there is some framework that gives you some pension, so that we can also build our national savings. Personally, from where I am, I don't see something wrong with that. However, I'll be gazetting a task force to really look at this issue, to look at modalities, and to carry out public participation. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakomana na mũsumbĩ wa nthĩ mũtũi ya Uganda, Kaguta Yoweri Museveni. Ruto athana kana nthĩ ii syelĩ nĩsiũthũkũma vamwe kũĩkĩĩthya nĩsyasonga na mbee. Museveni ayasya nĩ ĩvinda ya kũete Akenya na andũ ma Uganda vamwe. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwatũngĩa mũvea Mũsumbĩ Museveni nũndũ wa kũkwata mbau mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kwosa mwanya wa mwene kĩvĩla wa Africa Union, AU. President Museveni's visit underscores the enduring bonds of friendship and partnership for peace and development between Kenya and Uganda. As we continue on this journey of cooperation and solidarity, we have used today's visit to reaffirm our commitment to do even more together for the greater good of our nation, our region, and our continent. We have also agreed on the border issues that have been of concern to border communities, and shortly we will be visiting those regions with a view to bringing the communities together. I take this opportunity to assure Your Excellency of my personal support and commitment of the Republic of Kenya to work with you and the government of Uganda in furthering our bilateral agenda and mutual interest of our people. Finally, I wish you, Your Excellency, and the great people of Uganda, our best wishes for prosperity in Uganda and in our region. That you could not create prosperity by abstaining from the modern economy, because part of the problem in countries like Uganda, which are endowed with a lot of natural resources, is that many people were outside the money economy. I was telling His Excellency that even as recently as 2013, 68% of the Ugandans were outside the money economy, in what they call subsistence economy, just growing food, eating and drinking alcohol, no earning money. And the danger is that the richer the countries are in natural resources, like for instance, Congo, DRC. The richer it is in natural resources, the bigger the danger that one is of people just staying in the forest, eating honey. Mũnene wa mĩao Justin Muturi nĩwatũngĩa mũvea ikundi ya asilanĩthya ma makoani Chartered Institute of Arbitrators ũvonge wa vaa Kenya kwa ĩtambya ĩnene ĩla mosete kũtetheesya ovisi wa mũnene wa mĩao kũete ũsũngĩo wa makoani kĩvathũkany'o. Ĩngĩ Muturi asya kana ikundi ĩĩ nĩtethetye mũno kwa kũkwata mbau ũtandĩthya wa nthĩ syonthe na kũikwatany'a. And therefore, I say to the branch, happy 40th anniversary. I note that this conference aims to bring together users, practitioners, policymakers, government agencies, and academics to map out the future of alternative dispute resolution, particularly in the continent of Africa. Ladies and gentlemen, you will no doubt be aware that the public sector, or indeed the state, is the foremost user of cross-border and investment dispute settlements. Speaking on behalf of my jurisdiction, Kenya, we have a long-standing commitment to the rule of law, and this extends to the amicable settlement of disputes through the various international instruments to which Kenya is a signatory. From the onset of the Republic, Kenya signed the International Convention on Settlement of Investment Disputes on 24th of May 1966 and has submitted the jurisdiction of arbitral tribunals appointed under the convention in which the state is a party. Our record as a state party speaks for itself with an impressive success performance. In addition, Kenya ratifying the Convention on the Enforcement of Foreign Arbitral Awards, the New York Convention, on the 10th of February 1989, demonstrating a commitment to honor enforcement of foreign settled awards. In 1995, Kenya enacted the Model Law on Arbitration, and the chairperson has already made reference to it, the Arbitration Act of that year, which has shaped the legal landscape by a robust jurisprudence which underscores judicial affirmation of the limited role of court intervention and support for the arbitral processes.